In this lesson, we will look at the conjugation of the verbs sein and haben. Now you may be wondering, didn't we already cover conjugation of verbs before? Yes, we did. But the verbs sein and haben are completely different, and so is their conjugation. They are called partially irregular verbs. First, we'll look at the conjugation of sein, followed by conjugation of haben, and end it with a small quiz. Also, lass uns anfangen. Now the verb sein means to be. So, ich bin froh, du bist froh, ist froh, sie ist froh, es ist froh, ihr seid froh, wir sind froh, sie sind froh, and sie sind froh. Once again, ich bin froh, du bist froh, ist froh, sie ist froh, es ist froh, ihr seid froh, wir sind froh, sie sind froh, and sie sind froh. Coming to the next verb, haben. Can you tell me what this verb means? It sounds very similar to a verb in English. That's right, to have. Let's look at how it is conjugated. Ich habe ein Haustier. Du hast ein Haustier. Hat ein Haustier. Sie hat ein Haustier. Es hat ein Haustier. Ihr habt ein Haustier. Wir haben ein Haustier. Sie haben ein Haustier. Und sie haben ein Haustier. Once again. Ich habe ein Haustier. Du hast ein Haustier. Hat ein Haustier. Sie hat ein Haustier. Es hat ein Haustier. Ihr habt ein Haustier. Wir haben ein Haustier. Sie haben ein Haustier. Und sie haben ein Haustier. You can take a small break here to memorize the conjugation of these two verbs. Remember to memorize them as sentences, yeah? So you'll be able to connect which conjugated verb comes with which pronoun. It's time to practice. Sein or haben. Which of these verbs do you think fits in these sentences? Sehr gut. Wir sind neu hier. Richtig. Sie hat schon eine Wohnung. And the next one is richtig. Ich habe 2 Katzen. Richtig. Seid ihr Japaner? And the last one is richtig. Ist verheiratet und hat einen Sohn.